Azul, aql-aɣ i centre-ville, tamdint n Tizi Wezzu. Ad ken-awiɣ ass-akini abrid n Buɛziz, abrid n Buɛziz d wakini. Lbusṭa, umbeɛd ad tawiḍ akk i Buɛziz, lḥebs, Tarzan, les corbeaux, d ismawen n temdint n Tizi Wezzu, akka i ttwassnen. Ddut-d yid-neɣ. Mi ara d-tebduḍ abrid akini, ad t-id-tebduḍ s la poste, la rue principale, le trésor, rnu akkin, mbeɛd marché Ṛṛeḥma i s-qqaren. Voilà. Ad d-neṭṭef tteswira ar deffir, tan centre-ville-inu. Donc, ad nkemmel akkagi. Iwsawen akini yella amek i qqaren, l'hôtel ameqqran n temdint, tlemmast n temdint. Voilà. Umbeɛd, ar d asawen, c'est des commerces. C'est une ville commerçante, tamdint n Tizi Wezzu. C'est une ville administrative et commerçante. Hata netta yebda lḥaqiqa Buɛziz, quartier Buɛziz. Voilà, mazal ur d-tuli ara tafat. Attan 6 ɣir. Din, quartier-agi diɣen iqwan, aṭas les avocats, les médecins, voilà. Beaucoup de médecins, beaucoup d'avocats, dentistes, et cetera. Activité libérale. Voilà. Ttuɣ kan, ur d-nniɣ ara, imi d-nebda lkarti-agi diɣen llan wid iznuzuyen les instruments de musique, ayen yeɛnan akkit la musique, dagini llan les commerçants ixeddmen ccɣel akini. Voilà, qrib tura ad naweḍ ar umkan n lḥebs. Donc, ad neḥbes aṣewwer, ima nɛedda akkin. Tanemmirt. Dagi kan ad ken-ǧǧeɣ ihi, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Bonne journée. Ass amerbuḥ. Fell-awen, fell-aneɣ. Bye bye.